מיט די סדרות, פרשת כי תבוא, זעהן אלע בריוו וואס ר' נתן שרייבט יעדעס יאר כי תבוא שרייבט ער שוין כי תבוא לאומן, מעורר געווען דעם עולם מען זאל פארן אויף אומאן, שוין א וואך פאר ראש השנה איז געווענליך קומט עס אויס פרשת כי תבוא. וואס האט אביסל אריינגעארבעט אין דעם ענין פון אומאן, מען זאל פארן צו אומאן, מיר האבן נישט קיין השגה, זאגט רבי נתן, וואס הייסט צו זיין ביים רבי'ן אויף ראש השנה? פארשטייט זיך אז דער סמך מם פארלייגט זיך מורא'דיג שטארק, אלע מיני מניעות עיכובים אבי נישט צו קומען אין אומאן. ס'ערשטע זאך איז ווער איז די גרעסטע מניעה? גרעסטע מניעה איז די ווייב. די ווייב איז אקעגן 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 קומען אין אומאן. ביי אנדערע חסידות'ער פארט מען אוועק לכתחילה ראש השנה יום כיפור צוויי וואכן לכתחילה און ואין פוצה פה ומצפצף, שום פרוי האט אפילו נישט קיין הוה אמינא צו זאגן וואס לאזטו מיך איבער צוויי וואכן, חסידות איז אן אנדערע א וואך צייט אבער קומט אין אומאן ממש שטעלט זיך אוועק פון אלע זייטן דא נאכדעם איז נישטא קיין געלט און דא יעדער איינער מיט זיינע האט האט זיינע מניעות וואס דאס אייגענטליך איז צו קומען ביים רעבן ראש השנה ווייסן מיר נישט פארוואס ווייל אויב מיר וואלטן געוואוסט ביי יעדע זאך א רוחניות'דיגע זאך איז די גרויסקייט פון פון די רוחניות אז מען ווייסט נישט, ווען מען זאל וויסן, האט א מענטש געזאגט אויב אזוי, מה, קען איך דאך אזוי, קען איך, אויב עס איז אזוי, קען איך אזוי. בעפאר האט דער רבי זייער נישט געהאלטן פון טעמי המצוות, אפילו פון די גדולי ישראל וואס האבן געזאגט טעמי המצוות, זענען גאר גרויסע, דער רבי האט אויף דעם זייער מקפיד געווען, דער רבי האט נישט געהאלטן פון טעמי המצוות, פארוואס? ווייל אויב מען נעמט זאגן א טעם אויף א מצוה, איז דער שכל פון מענטש ווייסט וואס, איך קען מקיים זיין די מצוה אויף אזא אופן, תפילין דארף מען דארף, וואס איז עיקר תפילין, מ'איז נישט מסיח דעת זיין פון באשעפער, כ'קען אויך נישט מסיח דעת זיין פון באשעפער, שוין ממילא בין איך פטור פון תפילין. א מענטש קען קומען מיט חכמה, זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א', חלק ב', סימן כ"א, כשאדם הולך בשכלו ובחכמתו קען ער קומען צו גרויסע טעותים. פארוואס? ווייל יעדע מצוה ווערט אנגערופן א חק, זאת חוקת התורה, פרעגן די מפרשים וואס עפעס הייסט זאת חוקת התורה, עס דארף זיין שטייט זאת חוקת הפרה, די פרה איז א חק, איך פארשטיי נישט, מטהר טהורים, מטהר טמאים און מטמא טהורים. איז וואס עפעס דארף זיין זאת חוקת הפרה, אז פרה אדומה איז א אזא מצוה וואס מען פארשטייט נישט, פון דעם מען נעמט א אפר פרה, און דער וואס זיך מתעסק מיט דעם ווערט טמא, און דעם וואס מען מטהר ווערט אויך טמא, ס'איז א זאך וואס איז נגד השכל. יעצט שטייט זאת חוקת התורה, אז די גאנצע תורה איז א חוק, מען ווייסט נישט מען מקיים ווייל דער באשעפער האט אזוי געהייסן, פארוואס ווייסט יעצט ווען א מענטש ווייסט איך ווייס נישט, דאס איז די העכסטע מדריגה. וויפיל א מענטש הייבט אן צו חקר'ען און ווייסט אפשר דער טעם איז אזוי און דער טעם איז אזוי טעם איז אזוי, קומט א צווייטער און זאגט אויב אזוי איך זאג דיר אזא טעם און אזא טעם, און ביז מ'האט זיך מיישב געווען וואס דארף איך פארן דעם אמת'ן צו פארן אויפן צום רבינ'ס ציון ראש השנה איז מורא'דיג שווער. איך רעד נישט פאר יענעם איך רעד פאר מיר, מורא'דיג שווער. אלע אלע טעמים וואס מען זאל נאר וויסן צו אליין קוקן אליין פארשטיין, פעלט מיר נישט קיין שונאים פארוואס, כ'ווייס אליין נישט אבער איי געס איך האב געטראטן נישט אויף איין הינערן פיס אסאך הינערן פיס, וואס האב איך געטראטן וועמען האב איך געטשעפעט, מיין די אלע האבן מיר האבן אלע די זעלבע שיחות פון רבי'ן, איין נר זאג איך שטענדיג אז רבי נתן האט אפגעשריבן די שיחות הרמ ד חיים מוהר"ן. רבי נתן אליין זאגט אז דאס איז אחד מיני אלף, ווען איך וואלט געכאפט נאך גאר ביי אנפאנג אז מען דארף אפשרייבן יעדע שיחה פון רבי'ן, שטעלט זיך פאר איך בין אינגאנצן מקורב ביים רבי'ן אכט יאר און מיר האבן אזויפיל ספרים, ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, ספר המידות, שיחות הר"ן חיי מוהר"ן, דאס האט אלץ רבי נתן געשריבן וואס ער האט געהערט פון רבי'ן, שטעלט זיך פאר ווען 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 און אויך נישט איז ער געווען בקביעות, רבי נתן האט געזאגט נאכן הסתלקות ער האט חרטה אויף אלעס וואס ער האט געטון, ער האט געדארפט דארטן זיצן ביים רבי'ן. און שטעלט זיך פאר וויפיל פארן וואס ספרים וואלט מען געהאט אין די שיחות איז די זעלבע שיחה, די זעלבע שיחה ווי ס'שטייט אז מ'דארף האבן התבודדות און ס'איז זייער גוט צו גיין אין פעלד און ס'איז גוט פרום צו זיין, ס'איז די זעלבע שיחה שטייט אז דער רבי זאגט, וואס האט א מענטש צו טון בזה העולם, נאר דאווענען און לערנען און דאווענען, דאווענען און לערנען און דאווענען, און מ'נעמט אין משפחה אריין, דאס איז מיר געווען א מורא'דיגער חיזוק, ווען כ'בין אלט געווען פופצן אהאלב יאר, נישט געוואוסט פון קיינעם, וואס האט מיר מחזק געווען, מ'קוקט אלס אין שבח אריין, ווי דער רבי האט געלערנט, וואס ער האט צוזאמגעלערנט, גוזמאות. זיי האט צוזאמגעלערנט גוזמאות. נאר א יונגער בחור וואס האט מיך אויכעט געצויגן אזויפיל לערנען, ס'איז דא, כ'האב נישט קיין טעות, ס'איז דא א זייט ס'איז דא א קבר פון א איד וואס שטייט דארטן אז ער האט געענדיגט 3000 מאל מסכת ראש השנה און נאך א מסכת. ער האט נישט געהאט נאר די צוויי מסכתות, האט זיי אזויפיל מאל גע'חזר'ט, אזויפיל מאל גע'חזר'ט, נאך און נאך א מסכת. ווייסט נישט איינער פון ענק? ווי? ווי? ביצה מסכת, די צוויי, ביצה און ראש השנה, די צוויי מסכתות האט ער גע'חזר'ט 3000 מאל. ס'איז אנגעקריצט אויף דער מצבה. נישט געהאט נאר די צוויי מסכתות, גע'חזר'ט און גע'חזר'ט 3000 מאל, עפעס א נישט מעשה זאל גע'חזר'ט. מען זאגט נאך א בחור איז ארויס לתרבות רעה רחמנא ליצלן. גוטער בחור האט געלערנט און אלעס נאר נעבעך מיט שלעכטע חברים האבן אוועקגעשלעפט און עס איז ארויס לתרבות רעה. גארנישט גענוצט, מען פרובירט מיט דעם, מען פרובירט מיט יענעם, צוריק ברענגען, אז מען האט נישט דעם רבינ'ס הקדמות, נישט געהאט קיין סך. איינמאל דער בחור האט זיך גענומען אין די הענט, ער איז צוריק געקומען, און געווארן א מורא'דיגער מתמיד. דער טאטע איז געווען זייער זייער נייגעריג, וואס האט אים, קיינער האט נישט גערעדט מיט אים, ער האט פרובירט, עס האט נישט גענוצט, גארנישט האט נישט גענוצט, ער איז אנטלאפן מיט שלעכטע חברים, נעבעך אראפגענומען בארד און פאות, רחמנא ליצלן, אראפגעפאלן אין מקווה דטומאה רבה, דער אייבערשטער זאגט ווען מען פאלט קען מען פאלן אין מקווה, ענדליך האט זיך צוריק געכאפט, ער איז געגאנגען מיט אפאר חברים שפאצירן, האצקען, ער איז געווען אין בית הקברות און ער האט געזען דעם די מצבה האט ער געזען אז אז דא ליגט א איד וואס האט גע'חזר'ט איבערגע'חזר'ט 3000 מאל די צוויי מסכת ראש השנה און ביצה. ס'האט זיך דא אנגעצינדן אזא מין אזא מין תשוקה אזא זאך, ער האט דאך געהאט א גוטן קאפ ער האט דאך אמאל געלערנט, איז פארוואס זאל איך עס נישט נאכמאכן? ער האט אנגעהויבן אויך אויך צו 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 לערנען און דא ברענגט צוריק איז דא אין חיי מוהר"ן דא א שיחה אז דער רבי האט גערעדט פון תיקון הברית און גערעדט דאס גרויסקייט פון תורה און תורה איז א תיקון פאר אלע פאר אלע חטאים און דאס איז לעולם עיין שמה כיוון שקיבלתם עליכם עול תורה מעלה עליכם כאילו לחטאתם מימיכם אזוי ווייט א מענטש מקבל אויף זיך א עול תורה, אזוי און אזוי וועל איך לערנען, איז ממש אזוי ווי איך וואלט נאך גארנישט, איך וואלט נאך קיינמאל נישט געזינדיגט, אזוי גרויס איז די תורה. און דו מוזט נישט פארשטיין, איך פרעג דעם רעבן, רבי, אבער איר רעדט דאך שטענדיג פון תיקון הברית, תיקון הברית איז דאך די העכסטע זאך. האט דער רבי אים אנגעשריגן, ווייסט נישט אז אין די ספירות איז ברית ביסוד און אורייתא בתפארת, ס'איז העכער, תורה איז העכער פון אלדינג, תורה מכפר. יעצט איז אז מען רעדט פון תורה ווערן די אלע קליפות ווערן נתעורר, וואס איז זיי האבן מורא פון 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 תורה, חז"ל זאגן אז דער אייבערשטער אליין זאגט אין גמרא קידושין, אמר הקדוש ברוך הוא בראתי תורה, בראתי יצר הרע, בראתי יצר הרע, בראתי תורה תעמוד כנגדה, ווער ווער נאך מער ווי דער באשעפער, באשעפער זאגט אז כ'האב באשאפן א יצר הרע. אבער כ'האב געדארפט באשאפן א תורה. א מענטש האט א מכה, און שוין געמאכט א bandage מיט מיט א רפואה, ער קען עס גלייך פארפארן. דאס איז תורה. נו, דער סמך מם וועט צולאזן אלעס וועט ער צולאזן. ס'איז אינטערעסאנט, אלעס, די עבודה, אלעס, נאר נישט, נאר נישט לערן נישט, נאר נישט, בפרט גמרא, דאס פארשטיי נישט, און אלעס, אלעס פארשטיי נישט, און דאס, אזוי ווי ביי ביי די וועלט, מען זאל נישט לערנען ליקוטי מוהר"ן, פארוואס? וואס איז ווען לערנט נישט ליקוטי מוהר"ן, וואס איז דער טעם? ווערט משוגע, מען לערנט ליקוטי מוהר"ן אזוי הויך, ווערט משוגע, געבט א קוק אלע חסיד, כמעט אלע חסידישע ספרים, א מענטש הייבט נישט אן צו פארשטיין וואס דארטן שטייט, ווייל די קאסובער תורה מיט אלע חשבונות מיט פשט וואס ער וויל, מיט אזויפיל חשבונות, מיט אזויפיל גימטריאות, אדער אנדערע ספרים, מיט אזעלכע מיט אזעלכע תיקונים, דאס זעצט מען און פארשטייט זיך נישט וואס דארטן שטייט, קבלה לשונות אלדינג, נאר די ליקוטי מוהר"ן דאס שטערט, פארוואס? נאך מען מוז זיין מעורר פון דעם, יעדע דבר שבקדושה, בפרט אז מען מעורר אויף לימוד התורה, מיט דעם הרג'ט מען אים, מיט דעם מעקט מען אפ, א מענטש זאל האבן אפגעטון וואס ער האט אפגעטון, אבער א מענטש איז זוכה למסיים המסכתא, איז קען זיך גארנישט פארשטעלן דאס גרויסקייט פון א איד וואס איז זוכה מסיים המסכתא, איינמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל, זיי האבן דאך געהארגעט, פארפאר ווערן זיי משוגע, דאס איז די גאנצע סוד וואס זיי זענען אזוי ברוגז, דאס איז דאך געלייגט אויפן קאפ, נאר נאכאמאל, איי, דער רבי הייבט אן זיין ספר מיט תורה, דורך תורה וועט מען מקבל ווערט נתקבל אלע תפילות, אבער ס'איז א שאד אריינצוגיין אין וויכוחים, ווייל מיט וויכוחים האט רבי נתן געזאגט, ווייל ער האט געהאט אויף זיך א שטארקע מחלוקת, האט זיך איינגעזען זאגט ער, די אלע וואס האבן גערעדט האבן זיך נישט דערהאלטן, ס'איז נישט כדאי צו רעדן. על כל פנים, יעדע זאך, יעדע מצוה, יעדע הנהגה, ס'איז דא אויף דעם קיין טעם, מ'דארף עס נעמען אזוי איז דאס. גייסט לערנען א גמרא מפורשת, לעולם ילמד אדם אף על גב דלא ידע מאי קאמר, ווער זאגט דאס? חזל זאגן, די זעלבע חזל וואס זיי זאגן, זאגן עס. אין שבת זאגט די גמרא אז כ'בין שוין אלט געווען אכצן יאר, כ'האב נאך נישט געקומען, איך האב נישט פארשטאנען קיין פשט, וואס דארפסטו עס מיר זאגן אז. לגמור והדר לסבור. גמרא אין שבת. דאס איז עבודה זרה אין שבת. זאגט נאר פון סטייפלער. ס'איז א מורא'דיגע מסביר געווען. נישט אפגעטראטן ממש מ'זעהט אפילו ווען ער געהאט א פרייע צייט אסאך משניות געלערנט משניות גיסט מען זיך די בילדער זיצן געווען זייער קורצזיכטיג א משניות. און האט זיך געמאכט א גאנץ שס דער דער קהילת יעקב אלץ וואס האט מחדש געווען עפעס און איינער געלערנט מיט אים חברותא פלוצלינג הייבט אן צו טאנצן יעצט פארשטיי איך די גמרא. נישט פארשטאנען אלע יארן די גמרא. פרעגט אים, האט דאך שוין מחדש געווען אזוי אין שס, דא, דארט, דארט, דארט און דא, און פונקט אין יענע פאר, זאגט ער, יא, כ'האב נישט פארשטאנען. נו, וואס האט ער געלערנט? האט ער אים דערמאנט דאס, נו, דו געדענקסט נישט די גמרא? ליגמר אינשי והדר לסבור. כ'האב געלערנט טאקע צענדליגע מאל די מסכתא, כ'האב די זאך נישט פארשטאנען, יעצט פארשטיי איך. אבער דאס איז א שווערע זאך אריינצוברענגען אין דער וועלט, פארוואס? ווייל א מענטש וויל פארשטיין, עס איז א טבע פון א מענטש, ער וויל פארשטיין, יעדער מענטש וויל פארשטיין, איז אז דו ווילסט נעמען פארשטיין ווי דער טעלעפאן ארבעט, ווי דיין tape recorder ארבעט, צונעם עס, ווי דער זייגער ארבעט, צונעם עס און שפיל זיך מיט דעם, וועסטו זען ווי פארשטיין. אבער ביי רוחניות איז נישטא אזא זאך מען קען פארשטיין, מען קען נישט פארשטיין. ווען א איד לייגט זיך אריין אין פשוטע אמונה, וואס הייסט אמונה? אז דער באשעפער איז דא, ס'איז נישטא קיין שום מציאות אויסער דעם באשעפער, די גאנצע בריאה איז נאר אלוקות, ס'איז גארנישט. מ'פארט אויף א plane זעט מען די גאנצע שטיקער ערד, אדמה, און ארום וואסער, וואסער. מען גייט נאך העכער אין space זעט מען דער גאנצער כדור העולם איז אזוי ווי א ball, קליינע ball, און און. פון אלע זייטן רוב איז וואסער און ס'שטייט אזוי, ווי איז עס מעגליך? ווי איז עס מעגליך א ball וואס רוב איז וואסער און ס'רינט נישט ארויס און עס שטייט אזוי אין דער לופט? תולה ארץ על בלימה זאגן די חזל, שטייט דער דער וואס איז ארום געפארן די space דער ערשטער דער דערציילט ער די וועלט זעהט אויס די וועלט אזוי ווי א ball א כדור און ס'איז ארום גענומען און די רוב איז דאך וואסער, ווי דארף דאך די וואסער שטייט דאך אין די לופט, מיר שטייען אלע אין א קליין ball, ער האט דאמאלט געזאגט אז ער האט זיך געווינדערט אין דעם ball דא וויפיל ביליאנען מענטשן און זיי האבן נישט קיין אנדערע דאגות נאר איינער אויסהרג'ענען דעם אנדערן און מען שלאגט זיך ארום מדינות, דעם שעכט זיך איינער דעם אנדערן ביז מען קומט ארויף ביים מענטשן זיך מקנא אין דעם אנדערן, איז וואס העכער ביז אויבן זעהט מען אז דא איז אלץ קלענער. אוואו שטייט דאס? אין דער לופט, תולה ארץ על בלימה, כביכול דער אייבערשטער האלט די וועלט. קומט אויס אז דומם צומח חי מדבר ס'איז אלץ דער באשעפער. און וואס מער דער מענטש לייגט זיך אין דעם אריין, איז דער גאנצער לעבן זיינער א אנדערע סארט לעבן. אז ער לעבט מיט אמונה, ווי ער גייט, ווי ער שטייט, נאר מיט נאר אמונה. אמונה זאגט דער רבי איז אן שכל. פארוואס? ווייל א זאך וואס איז מיט שכל איז שוין נישט קיין אמונה, איך פארשטיי עס נישט, מ'זאגט א טיש האט א ברייט און פיר פיס, דאס איז דער טיש, נו, מיט דעם דארף מען נישט האבן אמונה, איך זע, איך בין נישט בלינד, איך זע א ברייט מיט פיר פיס, שטייט אויף וואס ס'שטייט, איך דארף נישט גלייבן אז דאס איז א טיש, איך זע ס'איז א טיש, א בענקל, איך זיץ אויף א בענקל, האט פיר פיס, און אנלאנען איך זיץ. וואס איז אמונה? זאגט דער רבי, א זאך וואס דער שכל קען נישט פארשטיין, ווען דער שכל האט זיך געענדיגט דאן הייבט זיך אן אמונה. יעצט קומט אויס אז וואס מער רוחניות א מענטש נעמט אין זיך אריין איז וואס הייסט איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט. דערפאר פלעגט דער רבי שטענדיג זאגן איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, פלעגט רבי נתן זאגן ער האט דאך יעצט מגלה געווען אז איך ווייס נישט, איך ווייס שוין נישט. און דאס רעדט דער רבי ארום אין א מורא'דיגן טיפן שמועס אין. ליקוטי מוהרן חלק ב' סימן פ"ג, אנדערע זאגן אז דאס איז גאר פון ספר הניסים, דאס פ"ג און פ"ח פון די פירות, אז דאס איז פון ספר הניסים, ווייל ס'איז נישטא נישטא קיין הסבר פ"ג, איז זייער זייער שווער תורה, און מ'זעט ס'איז שטיקעלעך שטיקעלעך, וואס זאגט דארטן דער רבי? זאגט דער רבי אז. ער מסביר דעם ענין פון תכלית הידיעה שלא נדע. א מענטש דארף וויסן אז איך ווייס נישט. וואס ווייסטו? איך ווייס. איך ווייס גארנישט. און דאס האט א קשר צו די מעשה אין סיפור המעשות, מעשה י"ג, דער בעטלער, דער בלינדער בעטלער האט געזאגט אז איך געדענק גארנישט. פון די אכט זקנים און דער יונגסטער האט געזאגט און איך געדענק גארנישט. און דער רבי האט אמאל געזאגט פאר רב נתן וואס א פנים האב איך ביי ענק? וואס א דיבור פון רבי'ן פאר רב נתן וואס א פנים האב איך ביי ענק? האט זיך רב נתן אנגערופן ווי גארנישט. סאו דער רבי האט נישט מייגעלט פארוואס רב נתן האט פארשטאנען דעם רבינ'ס גאנג אז א מענטש וואס איז די העכסטע מדריגה איך ווייס גארנישט איך ווייס אז ס'איז נאר דא א באשעפער און ער וועט מיר נישט אפלאזן אבי איך בין איז ער מיט מיר דאס איז אזא מין מדריגה מ'קען זיך גארנישט פארשטעלן פארוואס ווייל לויט די מדריגה וואס א מענטש זאגט איך ווייס נישט גארנישט איז האט יעדער איינער א תקווה. ווען דער רבי האט געזאגט אים אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן, ליקוטי מוהרן חלק ב' סימן קי"ב, אז דו גלייבסט, גלייבסט איך האב עפעס געטון שלעכטס, כ'ווייס איך האב געטון שלעכטס, איז גלייב דער זעלבער רבונו של עולם וואס האט געזאגט טו נישט דאס, איך האב עס געטון, יעצט זאלסטו גלייבן אז מען קען עס פאררעכטן. און דאס איז אזא מין השגה וואס נאר משיח קען אריינברענגען אין דער וועלט, דאס איז אזא מין גילוי אלוקית מלאה הארץ דעה לדעת השם, אז יעדער איינער וועט שפירן כביכול דעם אייבערשטן, ממש זיין אזא אלוקית, איז וואס מער דער מענטש נעמט אין זיך אריין איך ווייס נישט, דער מענטש קומט נאך א העכערע דרגה, ווייל אז דו ווייסט נישט, זאלסטו וויסן אז דער באשעפער איז א מורא'דיגער רחמן, זאגט דארטן דער רבי אז דאס איז קדושת שבת, תכלית הידיעה שלא נדע, איבער דעם איז ביי שבת שטייט ווערט אנגערופן תכלית שמים וארץ. און דאס דער תכלית זאגט דער רבי איז עיקר המקום, מקומו של עולם, וואס איז מקיף את כל העולם. רעדט דער רבי דארטן און דורך דעם טוט ער זיך אויס דעם גוף המצורע און ער טוט זיך אן א גוף קדוש מגן עדן. אזוי זאגט ער די תורה פרק ג' פון ספר הנשרף. יעצט וואס הייסט דאס? וואס מער דער מענטש לייגט זיך אריין איך ווייס נישט, און ממילא טוט זיך מער ציען צום באשעפער, איך ווייס נישט, און איך וויל יא וויסן, און ער הארעוועט, און איך ווארט, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, אויף אזא אופן וועט א מענטש קיינמאל נישט האבן קיין גאות, איך ווייס נישט, וואס הייסט גאות? וואס הייסט יש? אה, איך ווייס, איך בין מער א בר השגה פון דיר, אה, דו פארשטייסט נישט ווער איך, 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 אלץ איך, איך, אבער מען דרייט איבער די ווארט אני און מען זאגט אין, כ'ווייס נישט, ווי דער מענטש קען האלטן גיין און גיין און גיין און איך ווייס ווייטער נישט. ממילא איז מורא'דיג פרייליך, איך ווייס נישט, נאר פרייליך. וואס ווייסט ער נישט? איך ווייס נישט, איך ווייס נאר איין זאך ווייס איך זיכער, ס'איז דא א באשעפער, און זעלבע זאך איז די אלע קיום המצוות, האט אונז געגעבן תרי"ג מצוות, און זיבן מצוות דרבנן, דאס איז דער כתר, תרי"ג מיט זיבן איז כתר. רמ"ח מצוות עשה וואס מיר קענען מקיים זיין, און שס"ה לא תעשה וואס מען זאל נישט טון, און א מענטש איז מורא'דיג פרייליך ווייל דער באשעפער האט אזוי געהייסן ער זאל נישט טון, דער באשעפער האט געזאגט ער זאל נישט טון, עריות, רחמנא ליצלן, מען זאל נישט טון, דער אייבערשטער זאל אפהיטן איינער איז דורכגעפאלן, ער קען תשובה טון, דער באשעפער האט געהייסן מען זאל תשובה טון, ס'איז אויך איינע פון די מצוות אז מען זאל תשובה טון, און. דער עיקר שלימות איז אז א מענטש ווערט בטל צום אייבערשטן, פאר זאגט דער הייליגער רבי ר' מיילעך זצוקללה ה, ווען קען א מענטש וויסן אז ס'איז אים נתכפר געווארן זיין עוון, אז ער האט שוין נישט האט שוין נישט קיין עוונות, אז אויב ער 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 זעהט פאר זיינע אויגן נאר דעם שם הוויה, כ'ווייס נישט, כל זמן א מענטש, אה איך האב דאס געטוהן, איך האב דאס געטוהן, די מחשבות זענען מבלבל און הרהורים רעים מיט אלדינג, אה ביסט דאך ארומגענומען מיט קליפות, וואס דער רבי זאגט אלע מחשבות זרות, א מענטש שטעלט זיך דאווענען וועט ער אלעס טראכטן, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ל' אז אלע מחשבות זרות קומען אן ביים דאווענען, פארוואס? ווייל דאס דאס זענען אלע עבירות, דער רבי א איד איז אמאל געקומען צום רבי'ן זאגן רבי, כ'בין פול מיט מחשבות זרות. האט דער רבי געגעבן א שמייכל, נעם עס אן פאר כפרת עוונות. ער פארשטייט נישט וואס האט איינס צו טון מיטן אנדערן. איז דאך דאס מסביר אז דאס איז דאך דיינע עוונות, דו כאפסט נישט אז דאס איז דיין עוונות, ווייל דער מח דארף זיין אזוי קלאר, אזוי לויטער, אז ס'איז נישטא גארנישט נאר דער באשעפער. יעצט ווען מען קומט שוין צו די מדריגה, דאמאלט לייכט דאך שטענדיג פאר דיינע אויגן דער שם הוויה. און דאס זאגט דער רבי אויך אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן. בית אז דארטן רעדט דער רבי ארום פון תיקון הברית, און אז מען האט תיקון הברית איז מען עוסק אין תפילה, און דאס איז דער חרב של משיח וואס וועט אייננעמען די וועלט גאר מיט תפילה, און דער רבי זאגט אז משיח וועט אייננעמען די וועלט אן א שאס פולווער, נאר דורך דורך תפילה. מען זעט אז די די קאמוניזם איז צעפאלן, ס'איז געווען א מורא'דיגע קליפה, דאס איז געווען אזוי זיי האבן איינגענומען, האלב וועלט האבן זיי איינגענומען. און מ'האט פון זיי געציטערט ממש, זיי זענען צוברעקלט געווארן ממש ווי גארנישט, ווי צופאלן ווי גארנישט, און אזוי וועט זיין אם ירצה השם, אלע אומות העולם וועלן בטל ווערן, און משיח וועט קומען, ס'איז אזוי, א מענטש קען נישט פארשטיין ווי ס'איז זיי, מ'האט געמיינט מען דארף מלחמה האלטן מיט רוסלאנד און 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 וואס, אונז זענען דאך נאך געפארן ווען די קאמוניסטן נאך געווען דאך נאך. געווען מורא'דיג שווער אנצוקומען צום רבינ'ס ציון, אמעריקאנער האט מען געגעבן, מיט אמעריקאנער פאס האט מען געגעבן א רשות, דאמאלט איז געווען מען געדארפט פארן ביז מאסקווע, נישט געווען מאסקווע איז געווען די הויפט שטאט, מען מוזט פארן אין מאסקווע, פון מאסקווע האט מען געמוזט נעמען א באס פארן צו א לאקעל עירפארט, דארט איז געווען אינטערנעשאנעל עירפארט. צו א אנדערע עירפארט, אין יענעם עירפארט איז געווען א לאקעל עירפארט פארן צו קיעוו, קיעוו האט זיך די אוקריינע האבן זיי איינגענומען, אוקריינע איז א ריזיגע מדינה, אלע מדינות, פוילן און אונגערן, אלעס איז געווען אונטער די קאמוניסטן, און וואס ביז נאכדעם אין קיעוו בין איך געדארפט קודם גיין אין האטעל און נאכדעם אינדערפרי אויפשטיין פארטאגס אכט אזייגער מאכן זיי אויף, דארף מען שוין זיין דארטן גרייט און בעטן א. היינט נישט, זיי האבן נישט קיין קאר, יעדן מאל געהאט אנדערע תירוצים, דער וויזע לויפט דאך אפ, ביז דריי פיר טעג מוז שוין אוועקגיין. עס איז געווען מורא'דיג שווער אנגענומען, מען קומט צום רבינ'ס ציון, מען איז געווען באגלייטערס, רייסערס פון אינטוריסט, מען איז געווען פון קעי דזשי בי, א שטאט גיין נאר דארטן, עס האט זיך אפגעטון, און מען האט זיך נישט געקענט פארשטעלן, און נאכדעם איז דאס צעפאלן אזוי איין לאנד איין מדינה נאכן אנדערן האבן זיך אפגעטשעפעט מיט זיי, מען האט געמיינט אז מען וועט זיי קיינמאל נישט קענען אייננעמען, מען דארף מאכן אמעריקע מאכן מיט זיי מלחמות, און זיי זענען צעפאלן אזוי ווי גארנישט, נאר ממש אן קיין שום, ווי דער רבי זאגט אז משיח וועט אייננעמען וועלט אן א שעת פילגש, דאס האט מען געזען דארט. אזוי ווי מען זעט דארט, אזוי וועט זיין מיט אלע אומות העולם, פלוצלינג עס וועט אלעס בטל ווערן און דאס וועט נתגלה ווערן אזוי, יעצט דאס איז די גאולה כללית, אבער גאולה פרטית האבן מיר שוין יעצט, דער בעל שם הקדוש האט געזאגט קרבה אל נפשי גאולה, מען קען זיך שוין יעצט אליין אויסלייזן, ווי אזוי? דורכן רבינ'ס הקדמות אז מען נעמט אין זיך אריין דאס יעדע מצוה טו איך, פארוואס? ווייל דער באשעפער האט אזוי געהייסן, און ממילא קומט אויס איך מיר אינטערעסירט נישט וואס, ווען, וואס, וואסערע כוונות אויף תפילין איך דארף מכוון זיין, און וואס, באשעפער האט געהייסן איך זאל גיין תפילין, איך טו אן אויף די האנט, און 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 אויפן קאפ, און שטייט דאך שוין פארוואס איז קודם די האנט קודם וואס, קודם טוט מען, קודם א איד קודם טוט, נעשה, קודם נעשה, קודם טו. ביז די האנט, נאכדעם נשמע, נאכדעם דער קאפ. נו פארשטיי. וואס פארשטייסטו? איך פארשטיי גארנישט. ס'איז אויך א מדריגה. אז יעצט הייב איך אן, פארשטיי גארנישט. איך שוין גארנישט, מיין איך זיך שוין קומען צו עפעס, יעצט פארשטיי איך נאך מער גארנישט. איז א מענטש שטענדיג פרייליך. איך ווייס אז איך טוה אן תפילין, איך ווייס איך גיי מיט ציצית, איך ווייס איך האב א מזוזה, אלע מצוות, אלע אלע תרי"ג מצוות. און דאמאלט קומט דער מענטש צו די גרעסטע שלימות וואס איז נאר דא. וואס איז די שלימות? שלימות איז איך ווייס גארנישט און אלס איז דער באשעפער. דאמאלט פאלט אלעס אוועק. דער מח פון מענטש טראכט נאר איין מחשבה און דאס ליגט אים אין קאפ שטענדיג אז ס'איז דא א בורא כל עולמים, ממילא וואס איז שייך צו זאגן עליה, ירידה, איך ווייס וואס הייסט א ירידה, איך ווייס וואס הייסט א עליה, איך ווייס אז איך דארף נאר זיך האלטן ביי אים, נאר חלילה וחס א מענטש פאלט דורך פגם הברית אדער אן אנדערע רחמנות אויף אלע עבירות, גניבה, גזילה, אדער אנדערע פארשידענע לאווין וואס א מענטש איז עובר, איז דער אייבערשטער זיך חילול שבת, דער אייבערשטער זאל אפהיטן פארשידענע, דאס פארדעקט כביכול דעם באשעפער. אבער ביסט עובר געווען פון דער מח דיינער טאר פון דעם נישט טראכטן, טראכטן אלעס נאר נישט דאס. יעצט ווען א מענטש האט א קלארן מח, א קלארן דעת, ער ווייסט אז אלץ איז דער בורא כל עולמים, איז דאמאלט בשעת ער דאווענט שחרית, ער דאווענט, ער דאווענט מנחה, ער דאווענט מעריב, ער בענטשט, ער זאגט ליינט קריאת שמע שעל המיטה, בשעת ער איז מקשר די מחשבה צום דיבור, די סעקונד וואס ער איז מקשר די מחשבה צום דיבור, דאמאלט באהעפט זיך צום באשעפער, היא תהילתך והוא אלהיך, כביכול דאס איז די תהילה און דאס איז כביכול דער אייבערשטער, בשעת א מענטש דאווענט שחרית מנחה מעריב און ער האט אינזינען וואס ער דאווענט, וואס וואס האב איך אינזינען, פירוש המילות, איך האב נאר אינזינען פירוש המילות, דער רבי זאגט נאר אז די אלע זענען כתבי אר"י, און דאס איז זייער פירוש המילות, אבער נישט מער ווי פירוש המילות, זאל וויסן אז דאס איז פירוש המילות, זאגט דער רבי אז דאס איז די גרעסטע כוונה, האב אינזינען וואס אז דער רבונו של עולם דעת, רבונו של עולם געב עיניים דעת, ומלמד לאנוש בינה, געב פאר מענטש פארשטאנד, בעט ער דער רבונו של עולם געב מיר אויך שכל חנני יתך חכמה בינה ודעת. געב מיר אויך, איך האב נישט קיין שכל, געב מיר שכל, אזוי ביי יעדע זאך, השיבנו אבינו לתורת שכל, רבונו של עולם מ'וויל תשובה טון, ווי אזוי? לתורת שכל, נאך די תורה, וקרבנו מלכנו, זיי מיר מקרב צו דיר, לעבודת שכל, דורך תפילה, אלץ סלח לנו אבינו כי חטאנו, זיי מיר מוחל, איך האב ביי דיר געזינדיגט, בעט דעם אייבערשטן זיי מיר מוחל, דאס איז די גאנצע תפילה, א מענטש זאל אינזינען האבן וואס ער, יעדע ברכה וואס ער זאגט זאל ער אינזינען ברוך אתה הוי', ער רעדט כביכול צום אייבערשטן. יעצט בשעת א מענטש דאוונט, די סעקונד ווערט ער נכלל אין באשעפער. איי פריערט און נאכדעם, שוין, האט זיך אלץ אויסגעלאשן, אבער די סעקונד דאס איז א נצחיות, ביים אייבערשטן איז א נצחיות. דא קומט אריין לימוד תורה הקדושה, דא קען מען פארשטיין אויך וואס דעם רבינ'ס סדר דרך הלימוד, מען לערנט א פרק תוספתא, א לימוד וואס קיינער לערנט נישט, איז בשעת איך לערן, איך האב אינזינען יעדע זאך וואס דארטן שטייט, פארדעם איז דער קאפ מיין אין טינוף, און נאכדעם דער קאפ אין טינוף, איך ווייס נישט זיכער אבער די מינוט וואס איך בין יעצט האב איך אריינגעלייגט מאימתי קורין את שמע באהבה משעה שהכהנים איז האב איך דאך אינזינען פירוש המילות, די סעקונד איז דאך דיין נשמה דבוק אין בורא כל עולמים, דיין נשמה דבוק אין תורה, נאכדעם איז אוועק, נאכדעם כ'האב פארגעסן, כ'האב שוין נישט קיין געלט, אבער די סעקונד איז א נצחי, דאס בלייבט, דאס בלייבט. פאר דא גייט אריין די גאנצע ענין פון סדר הדרך הלימוד פון רעבן, מענטש לערנט חומש מיטן תרגום, ס'העלפט און רשי אויך, איז די מינוט ווען ער לערנט האט ער דאך אינזינען וואס ער לערנט, און שוין נאכדעם איך ווייס שוין גארנישט, אבער די מינוט עס האט זיך מדבק געווען באשעפער, זעלבע זאך משניות, זעלבע זאך גמרא, בבלי צו ירושלמי צו תוספתא, צו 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 רמב"ם צו טור שולחן ערוך אדער זוהר תיקונים, בשעת דו לערנסט ביסטו דאמאלט דבוק באשעפער, נאכדעם פארגעסט. רוב וועלט, איך קען דאך נישט לערנען, איך האב נישט איך פארשטיי נישט, אדער איך געדענק נישט, איך האב שוין פארגעסן. דא איז דער טעות, מיינען נאר די גאנצע וועלט לאזט אפ די תורה, נעמט ער זיך צו א צייטונג, א צייטונג איז גרינגער, וואס? יעדער אידיאט און יעדער לץ האט געשריבן, ווער ווער זענען די שרייבערס? ליידיגייערס, צוזאמגענומען פון אינגעלייט און פשוטע ליידיגייערס, איך רעד דאך כ'רעד פון היימישע, איך רעד פון היימישע צייטונג, חלילה וחס. ער איז דאך נישט פון פריי, זענען דאך פשוט הילתיים און שמוץ, זענען דאך פיל מיט כפירות אפיקורסות, אבער ביי היימישע, יעצט זאל מען זיך נעמען צו דעם רעבן, יעצט זאל מען זיך נעמען פון דעם, און אזוי יעדעס מאל מאכט מען ליצנות פון א אנדערן, און אדער דאס איז וואס איז שוין יא אויסגעהאלטן, אבער נאר אונז, אונז, נאר אונז זענען אמת, נאר אונז זענען אמת, נאר אונזער, אונזער דעה איז אמת. ס'איז דא נאך אידן? ניין, זיי זענען אלע פארקרימט און מיר, מיר זענען די אמת. קומט דער צווייטער און ער זאגט, ניין, ניין, עטס זענטס פארקרימט, אונז זענען אמת. איז דאס פאר פארוואס לייגט אן א מענטש? ווייל ער ווייסט נישט די חשיבות פון תורה. מענטש זאל וויסן וואס הייסט בשעת דו לערנסט בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ. פארדעם האב איך נישט געוויסט און נאכדעם ווייס איך נישט, אבער די מינוט דאס איז א נצחי, כביכול דער אייבערשטער איז א נצחי, פארפאר יעדע סעקונד וואס א איד טראכט פון באשעפער איז ער מקיים א מצוות עשה דבקת, ער האט צוגעקלעבט צום באשעפער, און דאס איז דער ענין פון אמונה, און דאס איז דער ענין פון תפילה, און דאס איז דער ענין פון תורה, אפילו פארדעם ווייס איך נישט, און אפילו שפעטער ווייס איך אויך נישט, פרעג איך מיר וואס האסט געלערנט, איך ווייס נישט, אבער איך האב געלערנט. און ווען די וועלט זאגט וואס הייסט א למדן? נישט וואס ער קען לערנען, ווי ער לערנט. זאגט עס נאך איינער פון די גדולים, פון די ליטווישע גדולים, וואס הייסט א למדן? וואס ער לערנט. א גנב, וואס הייסט א גנב? ער גנב'עט. איינער זאגט איך קען גנב'ענען. איך קען גנב'ענען, לאמיר זען. איך וויל נישט יעצט גנב'ענען. ער קען לערנען, וואס לערנסטו נישט? יעצט האלט איך נישט דערביי, איך קען, איך קען טאקע לערנען, און דאס איז א מדרש, יעדע אז מען לערנט קומט מען אן איבעראל, דו ווייסט אז מען לערנט נישט קען מען אפלעבן זיבעציג, אכציג, ניינציג יאר, קענט איר הערן ברוך דיין האמת, יעצט איז אוועק דער, און יעצט איז אוועק דער, יעצט איז אוועק דער, קיינער כאפט נישט, ווייסט, ער האט דורכגעלעבט זיבעציג יאר, אכציג יאר, מילא געענדיגט שס איז דאך. ער האט געלערנט דף היומי האט ער געענדיגט איינמאל זיבן יאר שס, אבער אנקומען מדרשים און פארשידענע ווי ווי נישט די פרקי רבי אליעזר און מכילתא און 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 תורת כהנים און ספרי ווי קומט ער אפילו אמאל אן אבער דאס קען מען דאך באווייזן ווען א מענטש האט א רצון האט קומט ער אן צו איבעראל נישטא היינט קיין פלאץ אין תורה וואס זאל נישט אנקומען. יעצט די אלע יעדע מינוט וואס דער מענטש לערנט איז דאמאלט די נשמה זיין ווערט צוגעקלעבט צו די תורה און ס'איז א נצחיות, אפילו פארדעם נישט און נאכדעם נישט, אבער וואס האט ס'איז געווען אין ארץ ישראל געווען א איד האט געהייסן ר' חיים זייטשיק איז געווען א נאווארדיקער תלמיד, נאווארדיקער, א גרויסער בעל מוסר, געמאכט אפאר ספרים. אויפן שיטה פון פון נאווארדיק א בעל מוסר. זיי אויף די עלטער פון חפץ חיים זענען געווען ביים חפץ חיים, חפץ חיים האט שוין נישט געהאט די כוחות, שוואך געווען, און האט ער געזעצן אזוי שטיל און ארום געשטאנען ארום אים בחורים, ער איז נאך געווען א אינגער בחור, נא, פלוצלינג זאגט דער חפץ חיים, דא איז נאך דא א חומש'ל, א משניות'ל, א גמרא'לע, א שולחן ערוך, דארטן איז נישטא זאגט ער, דארטן זיי וועלן זוכן א חומש, נישטא קיין חומש דארט, א משניות, נישטא קיין משניות, א גמרא, נישטא קיין א סידור, כ'וויל דאווענען, נישטא קיין סידור איך הויב א תהילים, איך וויל זאגן כאטש א תהילים, נישטא. אלע קוקן וואס הייסט. און ער ממשיך, זאגט אז מ'האט דא נישט געלערנט חומש, האסטו אויבן נישט קיין חומש, אז מ'האט דא נישט געלערנט קיין משניות, האסטו נישט קיין קיין משניות, אז האסט דא נישט געלערנט קיין גמרא, האסט נישט קיין אויבן גמרא, אז דו האסט נישט געדאווענט, מען דאווענט אויס האסט נישט אויבן קיין סידור, נישטא קיין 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 תהילים'ל, וואס הייסט וואס א מענטש גרייט זיך דא צו, דאס האט ער. נו, אז מען זאגט דאס, דער סמך מם האט פון דעם זייער זייער מורא, קומט אויס אז דו נעמסט מיך יעצט אוועק, אז ס'ווערט אראפגענומען די גאנצע קליפה פון די בריאה און ס'ווערט נתגלה נאר אז ס'איז דא דא דער באשעפער, דאס איז די גרעסטע שמחה, און פון דעם קען מען פארשטיין די וואכעדיגע סדרה, והיה כי תבוא אל הארץ אשר הוי' אלקיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה, און דער רבי זאגט. קוקט אים אריין אין חלק א' סימן ז', זאגט דער רבי אז אמונה, תפילה, ניסים אין ארץ ישראל איז תלוי איינס אין אנדערן. און לקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ע"א, זאגט דער רבי אז ס'איז דא מוחין פון ארץ ישראל, וואס איז מוחין פון ארץ ישראל? א גילוי אמונה, און דאס איז מנעימים זה לזה. איינער האט זיך ליב מיטן אנדערן, נאך א איד, אה, גייט מען אין לעבן מקרב זיין נאך א איד, וואס באדערט דיר? דא שיחה אין דאכט זיך מיר קי"ט אויב איך האב נישט קיין טעות אז דער רבי האט געזאגט פאר פאר רבי נתן ס'איז א גרויסע זאך כאטש איך בין נישט קיין ערליכע איד זאל יענער זיין אן ערליכע איד האט רבי נתן געזאגט שרייבט דארט די זעלבע שיחה איך האב נישט פארשטאנען וואס דער רבי זאגט ווער וויל דען נישט אז דער צווייטער זאל זיין אן ערליכע איד ווער וויל רבי נתן האט גוט אריינגעטראכט וואס ס'גייט אין דער וועלט זעה איך טאקע אז נישט א מענטש אז ס'גייט אים נישט. גייט ער זעט א יונגער בחור און לערנט געשמאק, אה, דו דאווענסט און דו לערנסט, איך האב פשוט אויכעט געווען ווי דו, און נאכדעם מ'האט חתונה, און ס'איז פארנומען שוין מיט דיין פרנסה, העסט אויפהערן צו לערנען, וואס דארפסטו צוברעכן דעם בחור, ווער זאגט דאס? איך קען ארבעטן, איך האב א ווייב, איך האב קינדער, און איך האב צרות און אלדינג, און איך לאז נישט אפ די תורה, אבער ווייטער האלט איך די תורה, איך האלט ווייטער דעם באשעפער. אבער זיי האבן דאס נישט געזאגט, האב איך דאמאלס געזעהן אין ניין ניין ס'איז א גרויסע זאך, יעצט פון וואנט קומט דאס? וואס מער א מענטש נעמט אין זיך אריין ארץ ישראל, וואס איז ארץ ישראל? תמיד עיני השם בה מראשית השנה עד אחרית שנה, און באוויסט דער טייטש וואס דער הייליגער ייטב לב טייטשט, א מורא'דיגן טייטש שטייט תמיד עיני הוי' אלקיך מראשית השנה. ועד שנה, הייבט עס אן מראשית השנה, אנפאנג קומט ראש השנה זאג איך השנה, די יאר וועט זיין א יאר, קומט סוף יאר, השנה ס'איז אזא יאר וואס אלע יאר, עיני השם בה מראשית השנה, קומט ראש השנה מען מקבל אויף זיך דעם יאר וואס וועט זיין, וועט זיין א special יאר. און ער ענדיגט שנה, אה, עס איז געווען פונקט ווי ס'איז געווען. דאס איז דער סמך מם וויל אונז צוברעכן, ס'איז נישט אמת, ברוך השם, און ער האט ארויסגעכאפט גוטע זאכן, אז איינער האט האט נישט פארפעלט א גאנץ יאר, ברוך השם האט ער מעביר סדרה געווען, ברוך השם, און דארף מען אויך פארדאנקען דעם רעבן, אז נישט וואלט מען דאס אויך נישט געטון, וויפיל נעבעך. צענדליגער טויזנטער נעבעך זענען זיך מתרשל פון דעם. משניות איז דאך אפגערעדט, איינמאל געענדיגט דעם יאר משניות, צוויי מאל, דריי מאל, ברוך השם, האבן מיר וואס צו קומען צום רעבען א מתנה, ער זאגט נאך איינער האט מסיים געווען א מסכתא, צען מאל, צוואנציג מאל, הונדערט מאל, ברוך השם, מען כאפט נישט, איך זאג עס שטענדיג פאר די בחורים, מען כאפט נישט, מען רעדט, געענדיגט 101 מאל שס, קען נישט זיין אזא זאך. קען נישט זיין דארף זיין שאגת אריה. קען נישט זיין. מתבודדים. זאגט נאך אויף כ'האב נאך געקענט, מיין געקענט, כ'בין געווען א יונגער, געווען אלט דרייצן יאר ווען ער איז אוועק, 12 יאר, דער דער רב בענגיס, איז אויף אים זאגט מען האט געענדיגט 101 מאל ש"ס, איז האט ער מאכן א סיום שטענדיג אלס, נו, א מענטש כל ימיו געזעצן און געלערנט, דא א בחור הייבט אן, ער האט געענדיגט 101 מאל תענית, יעצט נעם 101 מאל ברכות, נאכדעם נעם 101 מאל ראש השנה, נאכדעם נעם 101 מאל, עס וועט נישט דורכגיין, אין 10 יאר האסטו געענדיגט 101 מאל ש"ס, נישט על מנת על תנא רקיע, און דער אייבערשטער העלפט און מען נעמט נאך נאך א לימוד און נאך א לימוד, נישט א, דאס איז דער סמך מם בלאזט אויף אז מען קען נישט, א זאך מען קען נישט, דו ווילסט נישט, בעל שם הקדוש האט געזאגט מען טאר נישט זאגן איך קען נישט, זאג נישט איך קען נישט, זאג איך וויל נישט, איז ממילא אז מען זאגט עס פאר א מענטש, רעדט פון דעם, האסט דאך געגעבן געהאנגען מיט סמך מם, ווערט ער משוגע, ער איז דאך מתלבש אין יוקש און אין פאוויס און אין שמערלען און בערלען און און מען הייבט אן צו קריגן, אבער א מענטש ווייסט וואס האב איך מיט דיר, איך האב דעם באשעפער, איך האב די תורה, איך האב די תפילה און שוין. מהיכי תיתי? איך וויל אריינגעבן נאך איינער זאל עס וויסן, דא זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ע"א, אז ס'איז דא מוחין פון ארץ ישראל און ס'איז דא מוחין פון חוץ לארץ, וואס איז די חילוק? מוחין פון ארץ ישראל איז מנעימים זה לזה, מאכן זיך זיס איינער דעם אנדערן, מוחין של חוץ לארץ איז חובלים זה את זה, שטויסן זיך איינער דעם אנדערן. אז א איד האט אמונה, ארץ ישראל איז אמונה, א איד האט אמונה איז מאך איך זיס א צווייטן, וואס גייט מיר אן אז אז איך אנצינדן נאך א לעכטל? אבער מיין לעכט וועט זיך נישט קענען אויסלעשן, מיין לעכט ברענט, איך האב א שטארקן לעכטל, ס'ברענט, איך צינד אן נאך א לעכט, און זאגט אבער נאך א לעכט, זאגן חז"ל אין א מדרש אז משה רבינו איז געווען צוגעגליכן אזוי ווי איין לעכט האט אנגעצינדען זעקס מאל 100,000 לעכטעלעך, און ביי אים האט אים גארנישט געפעלט, ער ווארט אן, יעדע אידישע נשמה ווערט אנגערופן א לעכטל, נר הוויה נשמת אדם, יעדער, אבער דען ס'איז אויסגעלאשן, יעצט איינעם ברענט מורא'דיג די אור אין סוף, וואס באדערט מיר איך זעה נאך א נשמה נעבעך דרייט זיך ארום ליידיג, צובראכן, מיאוס, יא פון מיר האט שוין גארנישט לערנען, איך האב אנגעצינדן זיין נשמה אויך, אה, זי איז מיר נישט איינגעפאלן, איך קען אויך לערנען מקרא, אוודאי קענסטו לערנען, איך קען אויך לערנען משנה, איך קען אויך לערנען גמרא, האט זיך אנגעצינדן נאך איינער, דיר, וואס גייט דיך אן? די האט ער נאך נישט צוגענומען, און הייבט אויך אן מתבודד זיין, דערפאר האט דער רבי געזאגט די לעצטע תורה אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ח', אז מען זאל מוסיף זיין, מען זאל זען אריינברענגען וואס מער מענטשן צו די צו זאלן זיין שכנים אין בית התפילה, וואס מער נשמות זאלן זאלן אויך מתבודד זיין, וואס מער נשמות זאלן רעדן צום אייבערשטן, וואס באדערט דיר? איינער וועלכער דרייט זיך ארום, גארנישט איז גארנישט, אבער אזוי אז ער ווייסט פון באשעפער אדער ער זינגט צום באשעפער, אזוי נאך א איד, וואס ארט עס דעם נאך א איד רעדט צום באשעפער און נאך א איד, מיר פעלט דאך, מיין לעכט איז דאך נישט אויסגעלאשן, פארקערט, וואס איז דען, מיין לעכט איז נישט קענען אויסלעשן, א מענטש איז שטארק אין דעם, קען זיך מקרב זיין די גאנצע וועלט, און דאס איז געווען משה רבינו, שטייט אין זוהר הקדוש, אז וואס איז געווען משה רבינו'ס מדריגה, אז ער האט א גאנץ לעבן ארום געגאנגען, ווי אזוי ברענג איך אריין אין כלל ישראל אז זאל האבן די הרגשה וואס איך האב, אז וואס? פנים בפנים האט גערעדט פנים בפנים דיבר השם עמכם, אז משה רבינו האט געזאגט פאר די אידן, דער באשעפער האט דאך מיט ענק גערעדט, געווען קבלת התורה, איז אז ביי משה רבינו שטייט ולא קם כמשה אשר דיבר הוויה ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעה הוויה פנים אל פנים, ביי אים איז געווען אזא גילוי אלוקות האט געשפירט דעם אייבערשטן, און דאס ווערט אנגערופן ארץ ישראל, תמיד עיני הוויה בה מראשית השנה לאחר שנה, אז דער גאנצער ארץ ישראל שטייט נאר אויף ניסים, דערפאר פארלייגט זיך דער סמך מם אויף ארץ ישראל, דארט דא אלע קליפות, דארטן פארלייגן זיך, ווייל דאס איז די, דאס איז די, די קדושה, ארץ ישראל איז דאך די אמונה, ארץ ישראל איז דאך דער, דער, דער לאנד וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר אידישע קינדער, און דאס, דארטן איז דא אלע קליפות מיט אלע סטרא אחרא, און אין ארץ ישראל אויך, ווי געהעכערט די קדושה איז, איז אלץ, אלץ פארלייגט זיך מער די סטרא אחרא, און אזוי ביי יעדן איד, ווי א איד וויל מער ציען זיך צום באשעפער, דארטן פארלייגט זיך אלע קליפות, מען זעט נעבעך אפגעריסענע שוטים, אפגעריסענע משוגעים, ממש משוגעים, אלע. ס'ליגט אין דעם מורא'דיגע סודות. מ'האנט זיך ארום און דאס און מ'מאכט פאקסן און און דאס איז די הויכע זאכן. פשוט דער מענטש ווי איז ער יצחק? יצחק או סי די ווי הייסט דאס? נו? פשוט דער מענטש פעלט עפעס, פעלט אים אפאר שרויפן, רוף אויס די אלע, זאג די אלע נעמען, איך קען דאך נישט די נעמען, נו? או סי די, נו? ווי? פאראנויד איז שוין א אנדערע זאך, פאראנויד איז סקיצאפרעניע מיט אלע זאכן, פשוט א מענטש ליידט, מענטשן האבן ליב פאקסן, מענטשן האבן ליב א זאך וואס איך קען נישט באווייזן, ווייל ווען איך קען דאס באווייזן איז בין איך דאך אזוי ווי אנדערע. יעצט דאס דאס איז זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ע"א אז וואס אז מוחין של ארץ ישראל איז מנעימים זה לזה, מאכן זיך זיס איינער דעם אנדערן, וואס באדערט מיר אז נאך א איד וועט לערנען, נאך א איד וועט דאווענען, נאך א איד וועט וויסן פון באשעפער, נאך א איד וועט וויסן פון רעבן, נאך א איד וועט וויסן פון ראש השנה, איז די אלע זאכן איז נישטא אויף דעם קיין טעם, ווען מען זאל האבן א טעם, מען זאל וועלן קוקן אויף ארץ ישראל, דער רבי האט געזאגט, געקומען אין ארץ ישראל, וועם האט ער געטראפן דארטן? געטראפן רבי אברהם קאליסקער, געווען איינער פון די גרעסטע תלמידים פון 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 מגיד, גרעסטע תלמידים פון מגיד, און ר' וואלף פון טשארנא-אסטרא, מיט אים איז ער געפארן אויף די שיף, אבער. רבי שמשון פון שעפטיווקע, אלע וואס זיי ליגן דארט אין טבריה אין איין, דארט ליגט רבי מענדל פרעמישלאנער, אבער דאס האט נישט פארכאפט, זיי זענען געווען תלמידי בעל שם, רבי מענדל פון פון וויטעפסקער, מענדעלע וויטעפסקער, דאס איז שוין געווען פארן רעבן, אבער דער רבי האט נאך פארכאפט דעם רבי אברהם קאליסקער, האבן זיי דערציילט פארן רעבן, רבי שמשון פון שעפטיווקע, די אלע תלמידי המגיד זענען געקומען ארץ ישראל, איידער זיי זענען געקומען ארץ ישראל האבן זיך נישט געקענט פארשטעלן אז ארץ ישראל איז אויף די וועלט, די גאנצע תורה רעדט נאר פון שבח ארץ ישראל, כ'וועל ענק געבן א ארץ זבת חלב ודבש, און אלע. קומען אין ארץ ישראל זעהן זיי די זעלבע זאך, סדנא דארעא חד הוא, ס'איז די זעלבע זאך, אלע האבן פארשטאנען, טאקע פון דרויסן זעהט עס אויס די זעלבע זאך, אבער די פון די פנימיות איז א ענין אחר לגמרי. ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן קט"ז, איז זאגט דער רבי אז די ידיעה דארף מען וויסן, א מענטש מיינט אן ערליכע איד דעם זאל מען דערקענען פון דרויסן, מאכט פאקסן און פניות. און טוט פונקט ווי אנדערע, אבער דער פנימיות זיין איז אן אנדער ענין לגמרי, פארפאר קען דער סמך מם האבן א כח פארדעקן דעם אמת, פארוואס? משוגעת'ן, מענטש האט ליב צו זען משוגעת'ן, פארוואס איך בין דאך נישט משוגע און איך קען דאס נישט מאכן, אבער יענער איז נישט משוגע, אבער עס איז א מורא'דיגע עבודה, יענער טוט אזעלכע עבודה. איך קען עס נישט נאכמאכן, מוז עס זיין זייער גרויס, איי, ס'איז נישט מער ווי נארישקייטן, ווייל מיין שעפער איז פשוט בתכלית הפשיטות, דער רבי האט געזאגט ווער ס'קען מיך, וועט ער זען איך האב נישט אין מיר קיין שום תנועה פון קיין גוטן איד, מיין רבי האט נישט געזען גארנישט, פארוואס על פי מענטש ווען מ'לייגט זיך אריין מער אין די אמונה, לייכט דעם מענטש דעם מח און לייכט אים אנדערש, דאס ווערט אנגערופן ארץ ישראל, איז דאס זאגט די תורה הקדושה והיה כי תבוא אל הארץ אשר הוי' אלהיך נותן לך, נחלה וירשתה ושבתה בה, זאגט דער אור החיים הקדוש אויף דעם פסוק, פאר דעם והיה איז לשון שמחה, מורא'דיגע מורא'דיגע לשון פון אור החיים הקדוש, ס'איז נישטא קיין שמחה זאגט ער ווי צו קומען ווי צו זיין אין ארץ ישראל, אזוי זאגט דער אור החיים הקדוש, וואס הייסט ארץ ישראל, רעדט מען ארץ ישראל איז דאך נעבעך זייער זייער ביטער, יא ווייל דארטן איז אזוי אזא מין קדושה, פארלייגט זיך דער סמך מם אויף דעם מער ווי איבעראל, דארטן. ווי דער הייליגער רבי מנחם מענדל פון וויטעבסק זי"ע האט געזאגט, ער איז געקומען אין ארץ ישראל, זאגט ער, איך האב געמיינט אז אין חוץ לארץ איז ער דא, אין ארץ ישראל זיינע שליחים, דערווייל זעה איך אז אין ארץ ישראל איז ער דא דער סמך מם אליין, און אין חוץ לארץ איז די שליחים. היוצא מדברינו, זעהן מיר אז וואס מער א מענטש לייגט זיך אריין אין רוחניות, איז זיכער נישט קיין טעם פאר מצוה, איך ווייס מען האט מיר אזוי געהייסן טוהן טוה איך, און דאס רעד איך לגבי ראש השנה, פארוואס דער רבי האט געהייסן איך ווייס נישט, אבער ער האט געהייסן מען זאל קומען צו אים, ס'איז שווער, אוי איז שווער, ס'איז זייער שווער דאס פארן, טרדות,. היינט איז שוין גרינגער אבער אמאל איז געווען מ'האט געדארפט שלעפן עסן און וואס נישט און עגמת נפש און פארלירט דעם רענצל אפגעהיטן זאל מען ווערן מ'דארף שוין אנהייבן צו בעטן אז מ'זאל אנקומען בשלום און צוריק קומען בשלום יעדע זאך דארף מען בעטן זאל מען נישט פארלארן ווערן מיין רענצל און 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 מ'זעט דארטן פארלייגן זיך אויכעט שוין יעצט ווייטער די גוים ווייל ווי ס'איז דא הייבט אן זיין א קדושה כזה לעומת זה. יעצט וואס מער א מענטש לייגט אוועק דעם שכל, איך ווייס נישט, איין זאך דארף מען יא וויסן, א וואס? ראש השנה זאגט די גמרא אין ביצה, און מ'איז דן דעם מענטש וואס איז זיין מיט דעם א גאנץ יאר, ראש השנה שרייבט מען אפ דעם מענטש וויפיל ער וועט האבן די יאר פרנסה, און מען זאגט עס אין פיוט פון ונתנה תוקף, מי יחיה מי ימות, מי עני מי עשיר, די אלע זאכן וואס דער רבי זאגט, און וויפיל גזירות נעבעך איז דא ביים ניגון אליין, און מי און מי און מי, וואס מען זאגט נישט ארויס דא דא דא, און נעבעך מען זעט און נעבעך אזעלכע אומגליקן, דער אייבערשטער זאל אפהיטן א איד, ער גייט נאך מיטן שטריימל, 12 קינדער, און ער גייט אויף א חתונה, ער פארט, פירט נאך די ווייב אין עירפארט, און פון דארטן פירט ער דעם זון אין ישיבה, און וויל אהיים גיין, רחמנא לצלן, ווערט דאך דערהרגעט, הייבסט אן. א יונגערמאן, אבער האט זיך א מענטש פארגעשטעלט אזא זאך, כ'מיין פארוואס זאל מען זיין, און מען דארף שוין זאגן די ווייב אז קום שוין צוריק און מען האלט אן די לוויה אז די ווייב זאל צוריק קומען, די אלע זאכן שוין נגזר געווארן ראש השנה, יעצט ווען ס'איז דא א משפט אויף א מענטש, א משפט, אייבערשטער זאל אפהיטן, מען זאל נישט געפריווט ווערן וויפיל אידן נעבעך שמאכטען אין די תפיסה זיין אייבערשטער רחמנות האבן זיין מתיר אסירים זיין אלע אידן זאלן ארויסגיין שוין פון די תפיסה, און און שטייט אין תיקוני זוהר תיקון ו' אז מיר זענען אליין אויכעט אין א תפיסה כביכול די נשמה איז אין דעם גוף אין א תפיסה, דאס פייניגט דעם מענטש. יעצט אז ס'איז דא א משפט, וואס שטארקער דער משפט איז, זוכט מען א לויער, א גרעסערע לויער, זאל מיר זאל מיר פארטיידיגן. א גוטער לויער, א פיפיגער לויער, איינער פון די גרעסטע לויערס, הייבט אן מיט 50 טויזנט דאלער, מיט 100,000 דאלער, און ער האט דאס פארטיידיגט. און איינעם אפגעוויזן זאגט אים, רחמנא ליצלן, ווייסט, דיין עונש איז מיתה. ער נעמט, ער קערט איבער די וועלט און נעמען די גרעסטן לויער אינטערעסירט גיב וואס דיין דיין פארמעגן. ער הערט נישט וואס די ווייב זאגט, עס איז דאך מיין לעבן, פארקויפט די הויז און פארקויפט אלדינג, אבי מ'זאל ראטעווען, איז דאך מיין לעבן. קיינער כאפט נישט דאס איז ראש השנה, ראש השנה איז ווען די אנדערע מענטש, אויף אנדערע זאגט דער רבי ראש השנה דארף מען זייער אכטונג געבן, רעד נישט, ווייל ביסט זיך אליין דן, ווען דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, חלק א' סימן קי"ג, אויף די משנה ונפרעין מן האדם מדעתו ושלא מדעתו, ממה נפשך פרעגט דער רבי, איז עס מדעתו אדער שלא מדעתו? נפרעין מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. איז דאך איינער אויף מדעתו. דער רבי זאגט נאך אין די הקדמה פון בעל שם הקדוש, בעל שם הקדוש האט געזאגט איידער מען דן א מענטש פרעגט מען אים אליינס. פרעגט אים. נו, א יעדער מענטש וואלט געפרעגט, זאג מיר, ווילסט מען זאל דיר הענגען? טו מיר א טובה, הענג זיך, נישט דו, נישט מיר. פרעגט מען אים, ווייסט דער און דער האט דאס געטון דאס און דאס, וואס דארף מען אים טון? אים דארף מען הענגען! אוי, דאס איז געווען זאגט דער רבי ביי דוד המלך, געפינען מיר אז נאך די מעשה פון בת שבע איז געקומען נתן הנביא און האט אים דערציילט א מעשה, אז געווען א ארעמאן, געהאט א שעפסעלע, דאס האט ער פארמאגט, און מיט איר האט ער גערעדט, מיט איר האט ער געגעסן, מיט איר געשלאפן, קיינעם א עלטערע מענטש, זיי האבן געהאט א בנין אזא ספרדי, האט געהאט צוויי ציגעלעך, און מיט זיי האט ער גערעדט, און מיט זיי האט ער געגעבן, און די קינדער זענען קינדער, מען זעט א אלטע רעדט מיט די ציגעלעך און גייט, און קומט אין שול מיט זיי, בינדט זיי צו אינדרויסן, און קינדערלעך האבן אויך אויפגעבינדן דעם שטריק און אנטלאפן, קינדער זענען דאך יא, איז ער, און ס'איז געקומען א עושר, ס'איז געקומען צו אים אויך א שאף מיט רינדער מיט אלדינג, און ס'איז געקומען א גאסט, האט ער געווען נעמען זיין ציגעלע האט ער נעמען, זיין זיין שאף האט ער נעמען, ער האט צוגענומען פון אים די די. דוד המלך האט געהערט די מעשה, צוגענומען א ארעמאן, צוגענומען פון אים דעם דעם ציגעלע, פיר זאל ער באצאלן, פיר. זאגט אים נתן הנביא, דו וועסט יעצט באצאלן פיר, נעבעך פיר קינדער האט ער באצאלט, די צרות פון נעבעך איינס איז אוועק. אין נאמען פון אמנון מיט תמר'ן און מיט אבשלומ'ן. ער האט זיך אליין דן געווען. זאגט דער רבי אז דאס איז יעדער מענטש איז זיך אליין דן. מ'דארף זייער אכטונג געבן זאגט דער רבי ווי מען רעדט. און דאס איז אויף ראש השנה. דערפאר האט דער רבי געזאגט ראש השנה רעד נישט, רעד נישט, רעד נישט. א גאנץ יאר קען מען זיך נישט איינהאלטן, מיר זענען דאך דאך אויף די וועלט, זענען דאך איינגעזינקען אין שמוץ, ווי נישט מוז מען זיך ארויסרעדן דאס הארץ אויף יענעם, אויף דעם, אויף יענעם, מיר זענען דאך מענטשן, חזל זאגן אפילו איינער רעדט שוין נישט לשון הרע, אבער האבק לשון הרע, ווי ווייט חזל זאגן, ער האט געפרעגט ווער האט עס, ווער האט עס געטון, ווער האט עס געשריבן, יודא חייטא, יודא דער שניידער האט עס געטון. טאטע געזאגט, זיין טאטע געזאגט פאר מיר, פאר זיין זון, זאגט ער, הער אויף צו רעדן לשון הרע, איך האב דיך געפרעגט, וואס האב איך געזאגט, ווער האט עס געטון, יודא דער שניידער האט עס געשריבן, וואס האסטו געדארפט צוזאגן די פאר ווערטער, וואס ארט עס דיר, זאגט ער, יודא, אדער נראה ווי דו, ווי א מענטש פרעגט, איך דארף פייער, אוי גיי דארט, מען קאכט דארטן, ס'קאכט זיך, פרעג נישט, ס'איז גראד דארטן, דארטן. איינער האט געפרעגט, זאג דארטן איז דא פייער, וואס דארפסטו זאגן אז דארטן קאכט מען און מען באקט, אזוי ווייט קען מען דען נזהר זיין, דען איז דאך פשוט, הלוואי דאס זאל זיין אונזערע ארגסטע עוונות, אבער ליידער דאס איז א מענטש, איז אבער ראש השנה דארף מען זייער אכטונג געבן ווייל דו ביסט זיך אליין דן, דאמאלס ביסט זיך אליין דן, דו רעדסט דערפאר בעסטע זאך איך רעד נישט, א מענטש איך רעד נישט, חזל זאגן שתיקה יפה לחכמים קל וחומר לטיפשים, פאר די אלע וואס זיי רעדן נישט, ווי האלט מען פון א עולם ומלואו, ער רעדט נישט ווייל באלד וועט אנהייבן צו רעדן, שטייט אין זוהר הקדוש אז אז ווען ווי דערקענט מען א מענטש? מיט זיין רעדן, מפיו דעת ותבונה. הייבט אן צו רעדן, נעבעך ער רעדט פאר פייער, פאר וואסער, שטותים און הבלים, אבער ער שווייגט, פשי, דער מענטש איז אין הימל, ער רעדט דא, ווייל ער הייבט אן נאר צו רעדן, וועסטו שוין גערמאניע, אזוי שטייט אין זוהר הקדוש, ער וועט אנהויבן צו רעדן וועסטו זען, נעבעך, אדער ער הייבט אן צו רעדן הויכע זאכן, און קיינער פארשטייט נישט, און אלע זאגן, פס, דער איז עפעס א special, טו מיר א טובה, וואס איז מיט מיר? איז היוצא מדברינו, דאס איז א ענין פון ראש השנה, ס'איז דא זאכן וואס מען ווייסט נישט, אז דער רבי האט געבעטן מען זאל קומען צו, ס'איז שווער, איינער האט געזאגט דעם רעבן ס'איז מיר גרינגער צו קומען שבת שובה, דארט איז שוין נישטא אזא עולם, מען שטופט זיך נישט, ס'איז דא וואס צו עסן, כ'האב וואו צו שלאפן, האט דער רבי זיך אויסגעדריקט אזא שארף ווארט, יא יא עסן, יא שלאפן, יא עסן, נישט עסן, יא יא דאווענען, נישט דאווענען, דאס קומען, קום. ראש השנה קומט, ס'איז שווער, אוודאי איז עס שווער, גלייבט מיר, מיר איז מיר שווער ווי אלע, און אבער דער רבי האט געהייסן קומען, פארשטיי נישט, עס איז אזוי ביי יעדע מצוה, אבער א איד זאל מקיים זיין די מצוה נאר אזוי אזוי וויל דער באשעפער, איז ער די העכסטע מדריגה, כ'ווייס נישט פארוואס, א איד דארף וויסן שטענדיג איך ווייס נישט תכלית הידיעה, שלא נדע, דאמאלט וועט ער זיין שטענדיג פרייליך. פארוואס ווייל דו ביסט נכלל אין אמונה, אזוי ווי ארץ ישראל איז דאך נאר אמונה, תמיד אין הוי' בה מראשית השנה ועד אחרית שנה, און די חזל זאגן אז דער אייבערשטער האט אויסגעקליבן ארץ ישראל פאר וועמען? פון אלע לענדער, און די אידן פון אלע אומות העולם האט ער אונז געגעבן די תורה, האט ער געגעבן די ארץ ישראל פאר די פאר זיין פאלק, סאו פארלייגט זיך דארטן דער סמך מם פארלייגט זיך דארטן פאר די גאולה. איז דארטן זייער זייער ביטער אלע גזירות מיט אלדינג, אבער אז א מענטש ווייסט אז דאס איז דאס אזוי ביי יעדע קדושה פארלייגט זיך דער סמך מם, דעמאלט וועט ער שטענדיג זיך מחזק זיין, קיינמאל נישט צובראכן ווערן, און דאס איז די שווערסטע זאך אז דער מענטש זאל זיך קענען איינהאלטן, ווער נישט אין כעס, ווער נישט דענערווירט, דאס וויל דער רבי אריינברענגען אין אונז, א מענטש זאל האבן א שטארקע אמונה, וואס הייסט א שטארקע אמונה? אז איך רעד צום באשעפער, ס'איז די שענסטע מתנה וואס איז נאר דא, די שענסטע מתנה, א מענטש זאל גוט טראכטן, די שענסטע מתנה איז דער ענין פון רעדן צום אייבערשטען, דאס וועט משיח אריינברענגען אין דער וועלט, אז א מענטש וועט קענען רעדן צום באשעפער, דאמאלט איז ער קיינמאל נישט אליין. נישטא אזא זאך אליין, ווי דו גייסט רעדסט צום באשעפער, מען זעט א עלטערע מענטש, נעבעך דער אייבערשטער זאל אפהיטן מען זאל נישט געפריווט ווערן, האט שוין פארלארן די ווייב, די קינדער אלע קינדער זענען שוין אויסגעגעבן, נו און קינדער קריגט מען קריגט מען נישט אן, די אייניקלעך אפגערעדט, איר אייניקלעך, פאר מיין עלטער זיידע, ער איז אליין אין שטוב. זעהט רוב מענטשן נעבעך רחמנא ליצלן אליין, דאס אליין נעבעך פארעלטערט אים נאך מער. אבער א מענטש האט זיך צוגעוואוינט נאך אלס יונגער בחור'ל און א אינגערמאן מיט אלע זיינע צרות, ער האט א פלאץ ווי אנטלויפן, ער לויפט צום באשעפער, ער איז קיינמאל נישט אליין. דערפאר זאגט דער תנא רעכנט אויס בין חמש למקרא אלע אלע מוחין וואס א מענטש קומט חמש למקרא ביז בן תשעים לתוח, ער איז שוין א בן 90 ער האט שוין קיינעם נישט, א ווייב האט ער שוין נישט, קינדער האבן שוין אליין אוראייניקלעך די קינדער, נו האבן זיי דאך זיי האבן שוין זייערע אייניקלעך זייערע אוראייניקלעך, די קינדער האבן שוין אוראייניקלעך, ביי די 90 יאר האבן שוין זיינע קינדער אוראייניקלעך, נו און פארגעסן פונעם אלטן טאטן, אלטן זיידן, אלטע עלטער זיידע. ביז במאי עבר בטל, איך ווייס שוין נישט גארנישט, איך זעה נאר דעם באשעפער, ער איז שוין נכלל אינגאנצן אין סוף. א מענטש איז האט שכל, מאכט דאס אין די יונגע יארן. נו, ס'איז איין זאך וואס עס טוט וויי, מורא'דיג טוט וויי, דער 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 זוהר הקדוש זאגט, און ס'זאל אין די אנדערע וואכן זיין, דאכט זיך מיר רבי אלעזר בן שמעון, רבי אלעזר בן שמעון'ס יום הולדת, כ"ה כ"ה אלול, איז שטייט אין זוהר הקדוש אז רבי שמעון, רבי אלעזר ברבי שמעון, דעם טאג וואס ער האט בר מצוה געהאט, האט רבי שמעון געדאגה'ט אז ער זאל שוין חתונה האבן אויך, שוין חתונה האבן, גלייך דעם טאג בר מצוה, און עס איז געווען אסאך אסאך צדיקים, דער ישמח משה האט אויך דעם זעלבן טאג וואס ער בר מצוה געווארן האט ער חתונה געהאט. מיין ער איז א מחי'. דאמאלט ווייסט נישט וואס א קינד ווייסט נישט וואס הייסט אן עבירה, ער ווייסט נישט וואס הייסט שלעכט, ער איז שוין אפגעהיטען, ווען דאס שטייט נישט אין חינוך, מצוה מן המובחר, חתונה ביי 13 יאר, שוין חתונה געהאט, מיין ער ווייסט נישט נעבעך וואס הייסט גייט אפ איז נישט שלעכט, איידער די מוחים זיינע ווערן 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 שמוציג, דאס איז די גרעסטע ווייטאג, אז ביז ער האט שוין חתונה האט ער שוין נעבעך אזוי פארגרעבט און אזוי פארשמוצט, דאס ברענגט אריין א מענטש אזא מרה שחורה מיט אזא מין דער חטא ברענגט אריין דעם מענטש א צובראכנקייט און און ער גיפט זיך און רעגט זיך ווי דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן קמ"ט רמ"ט א כעס אוי רע בעיני השם וואס עפעס רע בעיני השם וואס נישט רשע בעיני השם נאר דער חטא ברענגט דעם מענטש אז בייז אזא אויפגערעגטער מענטש און ער דענערווירט און נאכדעם פארלירט ער די געלט. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס"ח, אז א מענטש ווערט אין כעס פארלירסטו די געלט, מען וויל דיר געבן געלט, נו, ווער ווערט דענערווירט און צושלאגט זיך. איז די העכסטע מדריגה צו קומען איז נאר סבלנות, וואס איז סבלנות? זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן קנ און ע איז אמונה, די אמונה האלט אין באשעפער, איך ווייס נישט, און דאמאלט און האב איך אריכות אפיים, און דאס ותהלתי אחטם לך זאגט דער רבי, א תפילה מיט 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 סבלנות איז טון איינס אין אנדערן, און דאמאלט קען איך האב איך געדולד, בין א געדולדיגער מענטש, ווי איז מען זוכה זאגט דער רבי אין ארץ ישראל, דערפאר זאגט דער אור החיים הקדוש והיה כי תבוא אל הארץ אשר הוי' אלקיך נותן לך נחלה וירשתה וישבת בה, זאגט ער נישטא נאך אזא שמחה ווי שמחת ארץ ישראל. דאס הייסט ווען א איד איז זיך שטארק אין אמונה, די גרעסטע שמחה בין איך, געבט עס מיר דער אייבערשטער א נחלה און איך ירש'ן עס וישבת בה און איך זיץ אין דעם, יעצט אינדרויסן ווייס איך נישט א מענטש, אינדרויסן פארשטיי ווייל אין אדם יודע מה בליבו של חברו, איינער מקנא דעם צווייטן, אבער דער וואס האט אנגענומען בתמימות ופשיטות דעם רבינ'ס ווערטער, איך ווייס נישט, אזוי האט דער רבי געזאגט, איך ווייס נישט. איז ער זוכה שוין צו א גאולה יעצט, קרבה נפשו גאולה, נאך יעצט איז ער זוכה צו די גאולה, ער קען זיך דרייען צווישן מענטשן, און פארקערט מענטשן וועלן אויף אים רעדן כל דבר אסור, און בעל שם הקדוש איז געקומען אין איסטאנבול, האט ער געזאגט ער האט דארטן געזען אזעלכע הויכע נשמות וואס ער האט נישט געזען קיינמאל, שם הקדוש, וואס איז געווען די נשמות? נאר דארטן איז נישט געווען, מען האט נישט געטארט וואוינען קיין בחור. אלע האבן חתונה געהאט, ס'איז נישט געווען אזא זאך זאל זיין א פלג איד. אין ארץ ישראל איז געווען איינגעפירט פאר יארן יארן, פאר 100 יאר, 120 יאר, אז מ'האט נישט געלאזט וואוינען דארטן א בחור, דו דארפסט חתונה האבן, נישטא אזא זאך. ווי וואס האט זיך וואס די קדושה איז העכער, דארף מען האבן ריינע מוחים, ריינע מוחים וואס האבן חתונה געהאט, אז מ'האט חתונה געהאט, נו, אויב מ'האט חתונה איז שוין געענדיגט דער דער, איז הערשט יעצט. סאו ער קויפט א police lady. ווי ביסטו געווען? מיט וועם האסטו גערעדט? ווי ביסטו געגאנגען? נו, דאס איז דאך די עיקר שלימות, אז זי איז. אויף דעם גייט דער רבי אין. זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן פ"ב, אז דאס איז די גאנצע כוונת אלול, אדם וחוה, חוה שלא כסדר און אדם איז כסדר, וואס איך טו זאגט זי מיר פארקערט, און איך דארף זיך האבן שכל ווי אזוי דאס איז אנדערש, דאס איז דער עיקר שלימות, אז וואס א יעדע זאך, וואס איז א זייגער און וואס איז מסביר אין אין הלכות יום טוב, תורה ע', זאגט ר' נתן, וואס איז דער כח פון א זייגער, אז ס'גייט צוויי א ספרינג, צוויי דאס ציט אויף צוריק און דאס צוריק אויף פאראויס, אזוי גייט דער זייגער. זאגט ר' נתן, דאס איז די חכמה פון לעבן, אז איך וויל גיין און יענער שטערט מיר, און יענער שטייט מיר אויפן וועג, און וואס איך זאג טאג זאגט ער מיר נאכט, הלכות יום טוב הלכה ה', און אזא אינטערעסאנטע שמועס האבן מיר געהאט, אז וואס איך טו זאגט ער מיר פארקערט, און איך דארף וויסן ווי אזוי זיך צו דערהאלטן. דאס איז וואס א מענטש וויל טון און ס'גייט אים פארקערט, און איך וויל זיין פרייליך, ניין, ציט מיר צו עצבות, נו, ביסט א עצבות'דיגער מענטש, פרוביר זיין פרייליך, אין דעם איז תלוי די גאנצע גאולה, דאס איז די גאנצע כוונה פון אלול, וואס איז אלול? לא לו, לא לו, דאס איז אלול, לו צו זיך, און לו צו וויסן נישט, דער רבי טייטשט פון דעם, מלא כל הארץ כבודו, אז דו וועסט זיין לו איז כל הארץ כבודו, איז דער רבי מסביר, ווייל אין שיחות הר"ן דער רבי מסביר אז די זון שיינט, מען לייגט א שאטן, לייגט א שטעקן, זעסטו א שאטן, לייגסט א גרעסערע האלץ, א גרעסערע שאטן, א הויז, מאכט נאך א גרעסערע שאטן, וואס מער און גייסט אריין אין דעם הויז, שפירסטו נישט די זון, א גרויסן שאטן, יעצט ווען ס'גייט אלעס אוועק, האסט נישט קיין שום שאטן. לייכט אויף דיר די זון, רבי זעלבע זאך כביכול, כל זמן א מענטש האלט פון זיך יא איך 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 איך, זעסטו נישט קיין שעפער, אבער ווי ווערט דער מענטש מלא, ער האלט זיך מלא, איך בין נישט, כל הארץ כבודו, זעט ער שוין, דער נביא זאגט והארץ יראה מכבודו, און דאס איז אלול, לו, פאר זיך איז לו, גארנישט, דאס איז די עיקר שלימות. ס'איז גרינג צו רעדן, אויף דעם דארף מען ארבעטן אויף די נקודה, דאס דארף מען וויסן, ס'איז טאקע זייער שווער, אבער דער רבי האט געבעטן מען זאל קומען צו אים, מען זאל מאכן א קריז, מען זאל, ס'איז שווער, זייער שווער, אבער מען קומט, און וואס זעט מען דארטן? זעט מען אלע סארטן מענטשן פון אלע וועלטן, און האט מען חלישות הדעת, וואס האסטו מיט יענעם? אלע, אלע, די נשמות קומען, ווארף אוועק די גופים, ווארף אוועק די גופים. דער גייט אזוי און דער גייט אזוי, דער גייט אזוי און דער שרייט און דער טראמפייטערט און דער קוקוריקט און וואס דו ווילסט, אלע, אלע, ווארף אוועק די גופים, איך בין א נשמה, זענען נאך אלע צאמגעקומען נשמות זיך געבן נאך א תיקון, ווארף אוועק די גופים, ווארף נאר קוק נאר אויף די נשמה, אלע, אלע זענען דאך געקומען, די אלע האבן מניעות, נישט מיינען, יא ילתי'ס און זיי קומען אהער און. אויב ער וויל טון עבירות גייט מען קען גיין אין טיילענד אדער אדער אין אינדיע אין אלע די גוטע יארן אין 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 אבער ער איז געקומען דא עפעס זאל געקומען און דאס איז זעלבע זאך מיט בחורים פון דא איבעראל אינגעלייט ער קומט וואס קומסטו נאר נעבעך ער האט א גאנצן זאק אויף זיך און ער וויל קומט אויסלאדן דעם זאק דא. ס'איז דאך נישט מיין זאך ווען זיי קומען צום רב, דער רב וועט זיך מיט דיר פארען, מה איך דארף, איך דארף זארגן פאר מיר אז איך זאל קומען צו א תיקון, און דאס איז אלול, לו לו, פאר דיר זאלסטו וויסען איז גארנישט, איך דארף מיך אינזינען האבן, מ'דארף דאך א מענטש נישט מבלבל זיין דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו א גוט געבענטש יאר, און פועל'ן ביים בורא כל עולמים אלע גוטע זאכן וואס מ'דארף פועל'ן, דער עיקר.